Halo, selamat pagi. Salam sehat selalu. Jumpa lagi di YouTube channel Thumbs Project. Oke, kali ini agak beda. Saya cuma mau berbagi ilmu dalam. Oke guys, sekarang bulan Februari, tanggal 3 Februari 2020, lonjakan kasus COVID naik lagi. Jadi saya mau berbagi tips untuk terhindar dari virus Corona 19. Seperti apa sih? Jadi dulu waktu ada bulan Juni saya terkena COVID Delta. Jadi sangat sakit sekali. Ada dokter yang menyarankan bersihin hidung dan tenggorokan dengan ini. Jadi selama saya sakit itu selalu saya pakai, satu hari itu bisa sampai 5 kali. Jadi untuk terhindar dari virus tersebut, buat kalian yang kerja kantoran atau kerja di luar atau meet up dengan teman atau berpergian dari mana sampai rumah, bersihkan hidung kalian, tenggorokan kalian dengan ini. Atau juga buat kalian yang sudah terkena flu seperti saya, pilek nih baru mulai, itu bersihkan dengan ini. Kita nggak tahu dari mana virus datang, mungkin dari teman dekat atau teman kerjaan, atau juga kita naik motor, virusnya nyebar kemana-mana dan menghinggap di hidung kita. Jadi gini guys, ini ada airnya, jadi saya mencuci hidung saya itu dengan ini, air dan garam. Biasanya garamnya saya kasih 1 sendok dan airnya hangat-hangat kuku. Jadi hidungnya itu dimasukin dari hidung kiri, keluar dari hidung kanan, masukin hidung kanan, keluar dari hidung kiri, seperti itu. Ini saya kasih contoh buat kalian yang sudah terkena batuk pilek. Ini sangat manjur sekali, sehari bisa 5 kali kalau kalian bersihkan. Saya yakin besoknya kemudian hari itu udah lumayan. Jadi saya kasih contoh. Oh iya, botol ini saya dapatkan di Topet ya. Dulu waktu bulan Juni agak tinggi, harganya 125, mungkin sekarang sudah 50.000 atau berapa. Seperti ini. Maaf agak jijik sedikit. Lalu bersihkan tenggorokan juga dengan ini. Saya sudah melakukan pagi ini yang kedua kali. Oke guys, ingat di kantor juga bisa karena kantor ruangan AC ya, paling enggak bisa bersihkan 2 kali lah di kantor Anda. Nanti pulang ke rumah lagi dibersihkan. Dan buat yang sudah terkena batuk pilek, ini manjur sekali. Oke, gitu aja. Semoga kita semua terhindar dari virus corona. Buat yang kena juga virus corona, ini manjur sekali. Sampai ketemu guys di video mendatang. I love you.